Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Subardika Pratama, kelas 12 TKR 1, absen 32. Saya akan menjelaskan sistem aliran arus listrik pada AC pada tingkatan nomor 1. Pertama dari baterai menuju ke FL main 2.0L, kemudian menuju ke fuse sibling 40 ampere dari pin 1 menuju pin 2, kemudian ke konektor ID2 pin 2 menuju ke I5 ignition switch pin 1, kemudian keluar ke pin 2 menuju ke fuse 7,5 ampere IG1 back pin 1 ke menuju pin 2, terus lanjut ke IG relay pada masuk ke pin 2, lewati kumparan, keluar pin 1, kemudian kumparan menjadi terus ke massa dan menjadi kumparan menghasilkan magnet. Kemudian dari baterai ke FL main 2.0L menuju ke fuse sibling pin 1, fuse sibling 40 ampere IG1 dari pin 1 ke pin 2, terus menuju ke IG relay pin 5, sehingga karena ini sudah menjadi magnet saklar menghubung keluar ke pin 3, terus menuju ke fuse 7,5 ampere RR AC, masuk ke pin 1, keluar pin 2, melewati konektor IC1, kemudian ke lower switch atau R8 rear cooling unit, masuk ke pin 2, kemudian melewati blower motor, kita ke volume 1, jadi kekuatan paling rendah pin 1 bergerak, kemudian keluar ke pin 1 lower switch menuju ke konektor IC1, kemudian menuju ke ECU, masuk lewat pin 31, keluar lewat E01 pin 1, kemudian menuju ke massa, ya ke massa, sehingga blower bergerak paling rendah karena di posisi 1. Ya, sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.